Madam. Hambai, hambai dada, hambai. Phaikam, phaikam. Phaikam. Hambai, hambai, hambai. Sobani sibai. Madam. Sobani sibai dada, sobani sibai. Sobani sibai. Hindi, hindi, hindi. Oi, Mamta. Stop, stop. Tabuk bomo hai position o tai, bomo hai. Puilano jotono chobani sibai tei bisi kwtalni kwtal khlaigwi chobani khorang bai nirokno kha kaham tei Tipra hasteni joto Tipra hani lukurokno chobani hamari tei chobani sibai yaphari. Nirok jotono sai mankha Supreme Court o 20 tarik chini NRC ni hearing. 7 bosor hearing lorai cholimani ulo Supreme Court 20 tarik o kaisa verdict khaikha je obo state no naigranani nango. Aboni bagwi state no chwng rohoro, obo state naithwng. That means concern obo authority wngkha hwnkhe High Court kwlaigo, law o thangkha wngkha hwnkhe. Hwnkhe borok sakha je nwng puila High Court o naigradi. Obo government ni daityo, state government ni daityo. Tei abono High Court puila study khainai. Boni pore nirok unfair wngjak khe aphro phaiphidi. Obo hai khe chwngno open liberty, mane sadin khlaigwi nainani bagwi rokha. Sudu chwng Supreme Court o, High Court o simi naimanai hai kokya. Borok sago je kuno omo concern authority ni thani no nwng omono naimano. Phiyaba Supreme Court khe to last bichar ya diba? Hwnkhe ang last bicharo nwng phaiya kho swkang, boni swkango je romthai, aro ronwi borokni samungno borok bai khaigradi. Karon omo state ni problem no puila state government rok obono khayoni nango. Phiyaba khaya aswk gwdwkma salo. Hwnkhe High Court bo haino chwng High Court o case to khaimaya haya, High Court o rohormani chaya haya. Jemon tabo roni je kuno matter no, jodi no tabo somaj ni hoda okra, jodi moyal o rohogra kha, o moyal naigra thwng, omo bahai bo, moyal khaimaya pore khe hoda naigwi. Obo hai khlaigwi borok Supreme Court sak baithang borok oroni o yak rwna naiya kho, High Court naigra thwng. Obo belai kheno uanama singsa. Nwng tabo hoda okra moyal ni panchayat no thol kha hwnkhe tei moyal khai di yokno. Yokno, ma se ma khainai. Aboni bagwi ni borok omono naigra je oro High Court omo naigra thwng, oro ni state authority, state government obono naigra thwng. Aphro bo jodi nirokni unfair wngkhe, nirokni bwkha musukjak ya wngkhe, musuk tei wngliya wngkha hwnkhe, aphro nirok phai phidi. Hwnkhe abo belai kaham kok, hai phano chini jolaimani khe tamo ba. Chwng jolaimani wngkha hwnkhe nwng swkang bai se High Court no order khainai wngkhe ba, 7 bosor tamni chwngno time waste khairwi tongkha ba. Aphro no khaima ble, nwng puila swkang NRC tag khairok kha Assam bai. Assam bai baksa, baksa, baksa khe chwng thanglaijak kha lempra laigwi. Assam ni no khe roi rohor kha juda khe, chini no khe narwk rok kha. Tani hwnkhe Assam bai Tripura ni juda bema, abo bo kwbwi kok. Chwng puila tag khaiphro no uana kha. Assam to chwng hai aswk birman kotor ya kho. Tangwi Assam bai tag khai kha hwnwi chwng uanamani. Borok no tabuk sakha, omo Assam ni bemar bai nirokni bemar le juda kok. Aboni bagwi nirokni bemar no nirokni ha ni court asar rwjak tongo, aroni simi se nirok ma phaigra-nai. Khe belai khe omo baisa chini positive sign. Aswk dino state government siya hai khe tong bwle. Oro je haphaimani brung brung, High Court bo aboni bagwi kuno phano chwngbo High Court o naijak ya kho, High Court bo aboni bagwi kuno dikdari wng ya kho. Hingkhe tabo to daityo rwjak lai kha. Nirok no oro no khaigra sini, nirok ma naigra sinai. State o si bichar nok asor rwjak, Supreme Court ni tola droni, aro borok thepai rohogra kha, hingkhe borok jekheno tabuk ma khainai. Aboni bagwi Tipra hasteni lukurokno ang koboknai. 7 bosor chwng lorai khaimani Supreme Court ni khunjugo tabuk bo concern wngkha, omo belai khe bemar doro. Abo borokni ha ni borok no haro bwle, borok twma honaigra no borok bahai khe haro, jawab manrai borok. Omo bwsa kotor kok. Kintu chini jolaimani khe hai twmani 7 years chwngno guriwi tongkha. Age rohoma bwle chwngno bo. Hingkhe bo chwng teibo daitino o bichar no mungsa mungsa jaga sokkhamu. Hingkhe chwng to sai mano oroni omo wngnai de wngya, wngya wngkha hingkhe ma thanglai phinai. Hai phano jehetu Supreme Court se omo Boni tola no guidance khaila ha, omo naigra di hwnkha hwnkhe bo mwswma nainai. Aboni bagwino belai kheno khatungjaknai kok baisa, kintu wanajaknai kok hwnkhe Tipra hasteni Tiprasa rok NRC nainai hwnwi ani uklok uklok thangnai rok biyang khar bai kha. Abo belai wanama singsa. Chwngno Supreme Court ni advocate rok swngkha, aro to dophaio soma bodol tongo. Tei chini Pradyut ji bo aro ningo tongo. Phiya ba borok a dino kwswk kwrwi bai kha. Hwnkhe je jaga o Supreme Court o dorbar roi rwi kha, hearing ni dino ukil bo kwrwi, borok bo kwrwi. Tar mane surrender khai bai kha. A dino ang bo thangya wng thang khe o case pura dismiss wng thangani. Tini ang thangmani bai se borok ma khwnago, bwswk chwng debate khalai kha, bwswk kok amo wng kha. Phiya ba borok sago, nirok mungsa wanajaknai kwrwi thangnai puila, nirokni concern authority thangra di, boni pore phai phi di, nono ang liberty rogo. Nwng naimaya haiya, nwng naimano. Phiya ba je jaga chwng acharai tongo, nainani bangwi borok le tani naiya ba, ma kok ya de ba? Aboni bangwi obo belai khe tabok khatungjaknai kok. Phiya ba wanajaknai kok borono Tipra hani Tiprasa rok o ha o thangwi tongmani mwde musuk musuk ya. Musuk khang khang khe chair no, post no, position no, rang no torjak ya gwi dophani bangwi choba ma khainai. Oro khatungjaknai bo kok tongo. Supreme Court bichar maya haiya. 500 salni Ajodhya Ram Mondir no bichar rwui mano. Maya de ba 7 bosor mungsa ya kho. Chwng ba bikra ba 7 bosor bai lengnai lang homa kok se, kintu lengjaknai kok ya bo. 500 salni Ram Mondir Ajodhya no o Supreme Court no phirok rwui mano. Mane ma maya? Mano. Hwnkhe o Tripura ha bwswk sal wngkha tamoni maya wngnai? Mano. Omo bo ronai ronai. Tabok tei kaisa important topic hwnkhe oro Assam o wngkha 1971 ni accord khaijak. A accord ni mutabik borok Supreme Court bono ma sima khainai. Chini khe chwng 1971 no sanya, jephru chwng 1949 no thangkha, India jari khaikha 1948 ni July ni simi. Abono se chwng naikhe 1951 ni census phaikha. Tabo pura India ni Registrar Office, General Office, borok porjonto tak 1951 ni register card ni Tripura sorkar no order rohorkha. Sai je man bwswk kwrak. Tabo bwtwi hain tongo. Kintu baksa chini Tiprasa ni buche, "Ei, Supreme Court o case dismiss wngkha," hwnwi. Chini borok se ulta mwnwi lai phiro. Bo busi soya khlaigwi. Baksa wansokha, "Ei, Pradyut ni Patal Kanya ni case miss wng thangla ha," hwnwi misti chalai tongkha bo baksa buini dopha rok bo. Aboni bagwi Tipra hani Tiprasa rokno sago, omo belai khe o case kutuk tei kuthuk tei kwplai tei kubuk. Abo hai khe Tiprasa bo kuthuk ma wansukmung bai, kubuk wansukmung bai, kwplai wansukmung bai o choba no continue ma twlangnai. Obo mangsa wanajaknai kwrwi, tak Supreme se order rokha, High Court o naidi, High Court bo maya wngkhe loge loge pethok ma rwnai, ma khe bo bo ma khainai. Tei chini oro 1970 no twi chwng khaya. Aboni bagwi bo 1951 ni census ni mutabek phainai. Obono nirok ta wansuk di kwlaisa hwnwi. Omo tabok yapri engsa borok Supreme Court no chwngno tei waisa ta hwnai yapharwi rokha hai si. Phiya ba appeal aswkno Tiprasa rok tabok o sakni ha o bichar mana de musuk. Musuk khe biyang post position bai agreement khailaigwi bisingo chupchap khe kwmai thangma hai kwmai thangmai khele o hani dopha bo kwmai thangnai. Nirok kwmanai bosong de, jawab rwdi tabo Tiprasa kwmanai bosong de. Surrender rwnai bosong de. Post position bai paijaknai de. MLA sagwi dophani hamari no khibinai de. Khibiya hwnkhe o case continue thangphinai. Aswkno hambai jotono chobani chibai. Okay, madam. Thik hai, madam. High Court o bophro rwnai madam no? High Court o bophro? High Court o anytime chwng joto certified copy rok, order copy rok joto tobolo ha, anytime chwng rwnai. Aro Supreme Court ni ukil kotor kotor bai chwng kok salaikha, borok kaisa wanajakmani kok no nirok no ma sasinai tini. Borok ano swngkha, "Madam, nini jati thwijak kwthwi, kwthwi no nwng bahai khe sosa sinai wanajago. Kwthwi de nirok? O Tiprasa kwthwi de? O Tiprasa kwthwi de?" Kwthwi ang khe nirok basa phinai. O Amit bai no chwng phai. Tei nokni kuno swngnai tong sade. Swngna muchungma tongo, madam. CAA jehetu chalu wngkha 2014 ni simi, hwnkhe aboni khe bahai khe eko calculate khaijaknai. Naidi, chini demand wngkha chwng CAA no support khaiya. Abo joto saimano na, CAA ni bagwi chwng joto oppose khaiyo. Chini demand wngkha NRC, CAA no chwng maniya, India government oinai khlaigwi chwngno CAA rwnai hwnwi, kintu Supreme Court o tak jotoi CAA ni kuno implement ba action kuno pha phaiya kho. Abo political, geopolitical issue tabok cholai tongmani bagwi hai wng tongo. Kintu ba aino chwng omo roi tongkha wngkha khe a CAA phaimani. Aboni bagwi Assam o tabok kwchalai paikha na bwle, borok 1971 ni accord khaimani ulo sa se 1971 no Citizenship Act wngya hwnwi kwchalai paikha na bwle. Obono bo chwng twlangma khe wngnai. Phiya ba o Tiprasa kwthwi dopha wngkhe le bebak komornai. Aswk se kok. Aboni bagwino tabok joto sisadi, sisana nangnai, jodi thangwi tongnai hinkhe nini bwsa bwtwi bosongno generation to generation oro kwplai tongnai hinkha hinkhe. Aboni bagwi Supreme Court o je o khorang tisagwi Supreme Court je bichar khaigwi omo Tripura state ni daitto borok se haro bwle, sorkar se narwk bwle, swba ba certificate rwnai, swba ba oro ha rwnai, Tripura sorkar, hinkhe Tripura sorkar no nwng twmani ha rw sagra di, hwnmani kok ya de ba omo? Aboni bagwi belai kotor kok se omo. Phiya ba o kotor kokno chwng tabok romani bwswk kotor bwkha kotor Tiprasa dopha uansukmung kotor tong, abo se tabok naijaknai. Hambai jotono, chobani sibai. PK madam.